Mahamaya Constituency BJP Mandal Committee atum MLA by-election kehai ning cheparong aputhak pherangke amei kepha. Matijong niphai 23 arni Bihali constituency along kedo MLA by-election pen chepahai pon aputhak Mahamaya constituency BJP Mandal Committee atum pen Dongmukak methang asahem along ning cheparongsi pherangke amei tame tongsekot pen phaponsi Team Karbi Anglong lapen Karbi Anglong Autonomous Council EM Doctor Tuliram Ronghang kejapon kemesen lapen kachepaduk aputhak kachoro pajir. Lasi kevangji Karbi Anglong Autonomous Council along MLA election along ta BJP atum angton a-seat ta kehai-etji aphansi bikoklo pusi nelitum apherangke Dokmoka pen Longkiram Teron birta nangpale. Tangte arju-ik sinang. Pini non hetjong Bihali homosti MLA by-election along kehaipon abangphu aphan itum Team Mahamaya BJP Mandal Committee pen choro pajirlo. Lasi nelitum pini press meet atum nangpakla lapu henlo. Non hetjong itum dak batai hini MAC kehai, EM kemandun kehai Lunsing Teron, over telephone pen nelitum Mandal Committee aphan phone nanglolo je pini Bihali homosti along Jondia pu isi Karbi abel do, hadak 15,000 ni a-voters do. Laso aphan pen sitame hadak election dobom, seta pini labangso election kepathu by-election along ilitum Karbi abel along Doctor Tuliram Ronghang, Team Karbi Anglong pen kejapon hadak Bihali homosti along Arleng a-base along labangso non kangvaipon Ghatowar sahab kehai aphan kepahaipon hadak ongdung a-vote pen itum Team Karbi Anglong pen kepahaidun atengsi nangmanlo pu itum a-EM nangpingkhatsi itum dak pini Team Mahamaya BJP Mandal Office along ilitum pini press meet doponlo. Lasi jasemet akero pipon kangtung pusi itum ta jasemet EM sir aphan chipudunlo. Itum tongsekot pen sitame choro vekpo, itum non celebration korilo, bom dak pangbom-etlo. Lasi choro lethotlo, Team Karbi Anglong captain lo, CEM Doctor Tuliram Ronghang kejapon, EM, MP, MLA, MAC, board chairman do-an sitame alangli dode sangse pen nikrep hobak chepaduk hadak dodam klung pen hadak arat along kar-i atum akemang komentu aniding pen sitame Rongker hadak celebration koribom 5 tarik labangso January chiklo dover sitame hadak restricted holiday anta longponpe. Sitame itum a-CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli CEM pen kri te kri bon te bon Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen alangli over telephone pensi kachingki, neli ta sojong hadaksi do. Laso Jonjia pu isi Arleng arong ladaksi alangli meeting do, alangli hadaksi chechaklo, nanglitum jongsi non ephong kevang laso MLA election pahaidun pame katheklo pulo tangte, nanglitum akemang January 5 tarik labangso restricted holiday ke non mana palong pilokpo. Bang hajara political leader atum ke pahai-etsi mo nangpipo pusi pui. Alangli abangke hadak masi over telephone pen Chief Minister aphan chingkisi halaso arni masi declare detlo, non hai ta haidetlo, lasi alangli kejapon keme lethot lake mo 2026 son dak Karbi Anglong ke hai ta haipo, MLA do-an sitame pen Assam sitame alangli kejapon kemesen lason apotsi CEM keja kemesen ajoksi alangli mo kevangji 26 son ahut sitame Assam Assembly along abangke Doctor Himanta Biswa Sarma si CEM, Chief Minister ta nangmanponpo. Lasi itum ningthelo, lasi puthot chorolo, nelitum a-EM Lunsing Teron sir aphan sitame alangli nang-ardiponlo, neli sojong sitame dunlo, Bihali homosti langdunlo, hadak Arleng atum kar-i. Lapen isi dak do, song therok kachetok pen labangso ali isi adopha do hadak len a-Karbi atum aphan protection nangji, laso council sitame CEM sir abang non chingki pipo pusi rat dak chak kanglo, song biji dak kahai ta dak dolo, lapente restricted holiday ke longpon-etlo. Lasi itum a-EM sitame CEM sir aphan alam karju, Team Karbi Anglong kacherap chetudun thek apot itum Lunsing sir aphan tame suri suri choro pajirlo, Team Mahamaya pen, lapente ke-ongnei kechoro ke henlo Doctor Tuliram Ronghang sir aphan, alangli hadak arat kar-i, Karbi dak ke apolo, hadak ke itum Karbi asomarlo, si hadak kethan kemum pen political party do sitame alangli pakroidam pen ongdung a-vote jokpidun pen pini pahai pun thek apot alangliphan suri suri kardom pajirsi neli pen tokong. নমস্কাৰ। আজি অসমত উপ নিৰ্বাচন পাঁচটা সমষ্টিত বিজেপি দলে বিজয় সাব্যস্ত কৰিলে। তাৰ কাৰণে আজি মহামায়া সমষ্টিৰ হৈ আমি বিশেষকৈ বিহালী সমষ্টিৰ যিটো উপ নিৰ্বাচন আছে, সেই উপ নিৰ্বাচনত আমাৰ কাৰ্বি আংলং টিম চিএম ছাৰৰ নেতৃত্বত এমপি, এমএলএ, লগতে বিশেষকৈ আমাৰ মহামায়া সমষ্টিৰ আমাৰ নেতা তথা কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত সাহিত্য পৰিষদৰ কাৰ্যবাহী সদস্য লুনসিং তেৰণ নেতৃত্বত তেখেতসকলে তাত গৈ কাৰ্বিৰ এলেকাৰ যিটো প্ৰচাৰ কৰিলে, যিহেতুকে আজিৰ ডেটত উন্নয়ন স্বাৰ্থত, প্ৰগতিৰ স্বাৰ্থত সকলো ৰাইজে যিহেতুকে বিচাৰিছে, আমাৰ কাৰ্বি আংলং জনসাধাৰণৰ যিহেতুকে তাত বিহালীৰ সমষ্টিত আৰু বিশেষকৈ আমাৰ অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী, জনপ্ৰিয় মুখ্যমন্ত্ৰীৰ নেতৃত্বত যে আজি অসমত, অসমৰ লগতে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত যি উন্নয়ন ধাৰা, সেই উন্নয়ন ধাৰা আজি নিৰন্তৰে আগবাঢ়ি যোৱাৰ কাৰণে বিশেষকৈ আমাৰ চিফ মিনিষ্টাৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াকো আমি মহামায়া মণ্ডল কমিটিৰ হৈ ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ আৰু চিএম ছাৰকো ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ, আমাৰ local MAC Lunsing Teron ছাৰকো আমি ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। পৰা কাৰ্বিসকলৰ কাৰণে উন্নয়নৰ স্বাৰ্থত উন্নয়নৰ লগত থাকিব লাগে বুলি আমাৰ টিম কাৰ্বি আংলং, বিশেষকৈ আমাৰ চিএম ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং নেতৃত্বত তাত প্ৰচাৰ কৰাৰ কাৰণে আজি বিহালীৰ সমষ্টিৰ দিগন্ত ঘাটোৱাৰক বিপুল ভোটেৰে আজি বিজয় সাব্যস্ত কৰিলে। তাৰ কাৰণে আমাৰ কাৰ্বি আংলং টিম চিএম ছাৰকো আমি মহামায়া মণ্ডল কমিটি হৈ ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। লগতে আমাৰ স্থানীয় এমএচি লুনসিং তেৰণ ছাৰকো আমি ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আৰু এই বিজয় 2026 চনতো ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি দলে অক্ষুণ্ণ ৰাখিব, সেইটো আমি বিশ্বাস কৰোঁ। গতিকে আমি উন্নয়নৰ স্বাৰ্থত সকলো ৰাইজে সহযোগ কৰিছে আৰু বিহালী বসবাস কৰা আমাৰ কাৰ্বি জনগোষ্ঠীৰ ফালৰ, জনগোষ্ঠীসকলকো আমাৰ মহামায়া সমষ্টিৰ ফালৰ পৰা তেখেতসকলক যে বিজয়, দিগন্ত ঘাটোৱাৰক বিজয় কৰিব পাৰিলে, তাৰ কাৰণে বিহালী সমষ্টিৰ কাৰ্বিসকলকো আমি ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আৰু টিম কাৰ্বি আংলং চিএম ছাৰৰ পৰা আৰম্ভ কৰি আমাৰ লুনসিং ছাৰকো আমি ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰি মোৰ আজি এই ছ'চিয়েল মিডিয়া বা আজি প্ৰেছ মিটটো